Nyob zoo na, kuv ib tsoom me phooj ywg txhua tus, kuj xav tias tsis tawm los hais lawm yom, tiam sis kuj pom tus tub mos ab thiab tus niam tais Hmoob Mes Kas no nkawd kuj rov qab tawm los hais ib qho clip. Ces tus tub mos ab no kuj tau rov qab los hais tias nws yeej hlub tus niam tais Hmoob Mes Kas no tiag tiag no. Kuv xav lawm hais tias qhov koj hais tias koj hlub tus niam tais Hmoob Mes Kas ntawm koj tiag tiag, ces yog koj ntshaw nws daim suav suav thiab koj ntshaw mus lub teb chaws vam meej xwb. Txawm tsis nchuav qe los yeej pom dab lawm na yom. Es koj nim tawm los hais mas koj nim hais tias koj nim hlub nws tiag tiag, koj yeej tsis vam txog nws tej nyiaj, tsis vam txog dab tsi li. Koj nim ntshaw ib tug poj niam es kom txawj huab hwm koj. Ob, tsis txaus ntseeg li los tus phab ej. Kuv xav hais tias koj twb yog ib tug phab ej muaj suab nrov npe thiab, es yus kav tsij mus yuav ib tug hluas hluas kom phim yus xwb na yom. Es koj twb hais tias koj ntshaw ntshaw lub neej zoo ntshaw lub neej tiag no, es koj mus yuav tus niam tais Hmoob Mes Kas no nws yug puas tau me nyuam rau koj na? Tsam peb hnub ces nws yug tsis tau me nyuam rau koj ces koj ho yuav hais tib nws tias nws nim yug tsis tau me nyuam rau koj es koj thiaj tham hluas nkauj thiab no ne. Yog hais tias yus twb paub tias yus ntshaw lub neej zoo thiab yus xav tau ib tug neeg kom hlub yus na yom, peb cov poj niam tsis hais laus tsis hais hluas, yog yus hlub lawv lawm ces lawv yeej hlub yus xwb na. Es koj ho yuav muab tus niam tais Hmoob Mes Kas no lub hlwb ntxuav, es tus niam tais Hmoob Mes Kas no cia li vwm rau koj tag npaum no mas, o, koj kuj keej kawg nkaus li thiab na. Es kuv yuav los tso koj cov lus koj tham. Kuv hais los kuv tus niam tsev no lawm, nws twb tsis phim kuv li, nws muaj hnub nyoog tshaj kuv lawm, ua li cas kuv hais tias txiv siab yuav nws, puas yog tias kuv ntshaw nyiaj, los yog muaj ib txhia tseem hais tias kab ntsais wb sib rau tswv yim, wb ntxias nws nyiaj es nws mus sab tid ces wb mam li rov qab sib tham. Thiab muaj ib txhia los hais tias ntseeg tau 100% hais tias yog kuv tus poj niam rov qab mus sab tim ub lawm no ces kuv yeej tsum, kab ntsais wb yuav tsum rov qab muab sib tham sib hlub npaum li qub na yom. Nej hais li ntawd na, tab sis mas nws tsis yog li ntawd, qhov ntawd mas yog tsuas yog nej hais dhau xwb. Tiam sis hnub no kuv yuav los hais me ntsis txog ntawm kuv txoj kev xav li txog ntawm wb na rau nej, thiab hais txog qhov nej nkag siab yuam kev ntawm kab ntsais peb peb leeg no na. Nws yog sib cuam cuam tshuam mus mus los los ces nws yuav mob hlwb me ntsis na yom. Nej cov saib los hais txog ntawm kab ntsais nws yeej yog tus hluas dua, nej yeej pom hais tias wb sib phim los mas, wb yeej hnub nyoog ib yam ib tug yau ib tug tsis deb ces wb sib phim, ua ke los sib phim, sib nrog li los sib phim na. Nej yeej hais tias ua li cas kuv ho tsis yuav kab ntsais, es kuv ho los yuav kuv tus pog laus no na, nej sau ntawv li ntawd, tiam sis ntawm kuv kuv hu kuv tus niam tsev no, tab sis hais raws li nej cov ntawv uas nej sau, kuv ho los yuav kuv tus pog laus, kab ntsais zoo npaum li ntawd ces kuv ho tsis yuav, ces kuv ntshaw nyiaj luaj li ntawd na yom. Kab ntsais hnub nyoog tseem me, hais txog qhov zoo xwb, nws yeej zoo, ncauj lus tsis swb leej twg lawm na. Yog leej twg yuav tau ua niam tsev los kuv ntseeg tau hais tias tom ntej no yeej zoo na. Tiam sis qhov kuv hais tias txiv siab los yuav kuv tus niam tsev tam sim no no los nws thiab kab ntsais nkawd na, kuv yeej paub lub sij hawm ib tug ntej ib tug me ntsis xwb os. Ces yus yeej tham tham, yus yeej paub hais tias li cas rau li cas na yom, hais tias tus twg nws yog li cas li cas, nws coj li cas li cas yus yeej paub lawm. Hais li no kuj tsis yog hais thuam tias kab ntsais phem phem na yom, tiam sis qhov kuv hais no mas hais rau qhov zoo hais tias nws hnub nyoog tseem yau no ces nws yeej paub lawm thiab, tiam sis mas nws yeej paub tsis tau paub npaum li cas, ib yam li hais kiag lo lus ncaj qha, lawv yug los ntej ces diav qab diav tsua los lawv xub tau noj na, peb yug los tom qab ces peb yeej tsis tshua paub ntau npaum li lawm na yom. Ces qhov kuv txiv siab los yuav nws no mas nws yog ib tug neeg muaj hnub nyoog lawm thiab, nws kuj ua sib tham lub foos, nws kuj ua hwm kuv, hais lus zoo, kuv tsis nyiam li cas los nws yeej pauv tau nws tus kheej txhawm rau kuv na, nws yeej nyiam kuv tiag tiag li, qhov kuv nyiam nws thiab no na. Ces wb thiaj li sib sau los ua lub neej li ntawd. Nej kuj tsis nkag siab, nej hais tias yog kuv yuav nws ces dag xwb li, yuav tsum dag xwb xwb. Hais li cas los hais, kuv yeej yuav tsum yog dag kuv tus niam tsev xwb. Nws mus sab tid ces cov hluas nkauj tim no ces kuv mam li nrhiav dua siab tham nws mus kiag thaum twg ces nws quaj thaum ntawd mus rau sab tim ub, nej hais li ntawd na yom. Tab sis tsis yog li ntawd. Kuv yuav hais, tom qab kuv pom ib qho clip Kab Ntsais tawm los hais ces kuv yuav hais ob peb lus rau koj na Kab Ntsais. Thov txim ntau koj niam hluas, kuv yuav hais peb los rau koj, koj txhob tu siab. No koj tseem hluas ces koj yeej yuav nrhiav tau ib tug hluas hluas zoo nraug li kuv los phim koj thiab. Es txhob tu siab rau kuv na, vim tias kuv tsis yog tus xaiv thiab tsis yog tus txiav txim siab. Ces kuv yeej paub tias kuv paub wb lub sij hawm ua ke ntawd xwb ces kuv yeej qhia koj rau kuv me thiab, tab sis qhov ntawd kuv tsis yog tus txiav txim siab ces kuv yog tus txiav txim siab xwb ces kuv yeej hais rau kuv tias los txog tim no sib pom sib nyiam sib hlub los mus tuav kuv. Yog tias kuv xaiv koj los kuv yeej tsis tu siab, kuv xaiv kuv los kuv thov kom koj txhob tu siab thiab txhob xav yam rau kuv na. Muaj coob coob tus tias yog nkauj nraug no ces kuv tsis paub ntawm kuv tab sis ntawm kuv ces yeej yog nkauj nraug mas yus yeej lees txais tias lawv yog yus tus hluas nraug, tab sis mas tej zaum lawv tsis txais yus vim tias yus txom txom nyem, yus tsis muaj daim ntsuab ntsuab ne, thiab yus tsis muaj daim suav suav ne, tej zaum txawj khwv los yus tsuas khwv tau rau yus xwb. Thiab tej zaum lawv tsis lees txais yus ua lawv tus hluas nkauj ces lawv thiaj li mus xaiv tus niam laus sab tod na. Los kuv yeej tsis xav li cas li vim yog yus txoj kev ruam thiab yus txoj kev txom nyem xwb ces kuv yeej tsis xav li cas li. Twb ua tau ib siab os, twb muaj tej ntawd xav tias yog yus npau suav xwb. Ib yam nws tsis qhia rau yus li na, nws twb tsis qhia rau yus tias, ib yam nws twb tsis muab yus tu moo zoo zoo ne, nws cia li phab ntug nplas ua tuaj xwb ces zoo li tus nyuj ci cuab ceem tom pob tw los nrau yus ne. Ces thiaj li, yog nws qhia zoo tias kuv yuav nrau kub no na no ces koj twb tsis mob thiab yog? Nyuj yuav nrau koj na ces kuv yeej zam thiab mas. Yog thiab na, Kab Ntsais lo lus no. Lawv yog tias nws cia li qhia ncaj ncaj, yog nws txhob nkaum tom pob tw, nws nyob tom xub ntiag koj hais rau yus no ces tsis muaj twg yus kuj ua tau ib siab os. Nws nyob tom pob tw ces nws cia ua nyuj nrau yus ces yus thiaj li muaj mob siab. Lo lus no rau nej cov uas xis os, ces tag los ces kuv yeej yog hluas nkauj hluas nraug tab sis mas tam sim no kiag ces kuv wb yog phooj ywg, tam sim no ces yog nus muag xwb los yog xav tus xwb, xav tus. Thiab kuv xav kom txij no tod nej txhob muab kuv coj mus txiav li ntawd los. Yog nej coj txiav txiav rau ntawd ces ib tsam zoo rau kuv tab sis ho tsis zoo rau kuv thiab kuv tus niam tsev nkawd na. Kuv mas kuv muaj kuv txoj xav mas tab sis ib tsam zoj ces nkawd yog niam txiv nkawd tsis txawj xav ces nkawd muaj teeb meem rau ntawm nkawd lub neej na. Ces kuv xav rau nej tias nej txhob muab coj txiav lawm. Thiab xav hais ib qho tias lawv tus neeg ej Kab Zuag na nws tsis muaj feem nyob rau hauv ces nej txhob muab nws coj tso li ntawd. Ib txhia nej kuj tsis tau paub na tab sis mas tej zaum nej muab nws coj tso li ntawd ces kuv xav kom nej txhob mus muab wb los hais li ntawd lawm es kav liam ces tag hnub no mus. No xwb yog? Yuav muab mob siab thiab quaj xwb yog? Qhov muaj ib kuv quaj ntawd na, ces yog tias nws hais zoo zoo tias kuv yuav poj niam lawm no ces kuv kuj tsis quaj thiab. Tab sis mas ib yam li kuv saib saib lawv cov npawb lees yom, ces kuv cia li mus swb pom na, ces no niam laus Paj Ncaim Tawj kuj tias no yog kuv tus hlub, no kuv tus hlub coj peb tuaj noj mov ib pluag mov no ces ua rau yus chim lauj. Ua rau chim lauj, ua rau mob siab lauj yog? Kuv tsis ua ntawd, kuv yog tus neeg tsis vwm dej tsis vwm cawv mas tab sis mas muaj ib ce xyov mob dhau qhov mob ne. Mob dhau qhov mob ua tsis tau ces cia zoo li thaum xub los peb mus noj tshoob tim. Yus ib yam thaum nyuam qhuav sib ntsib ntawd mas yom ces yus kuj tsis muaj qhov tias yuav nyiam thiab tab sis mas kuj tsis paub tias xyov yog nws tso dab rau yus los. Yog kuv tso dab rau nws los nws tso dab kuv li los yog tej zaum neb tso dab tso dau. Ces kuv mus los ces cia li sib tham tau ib lub vij ces no tias kuv yuav poj niam los no ib lub hlis os. Ib lub hlis mas yom. Los no ces zaum no ces yuav zaum yuav loj tuaj yuav loj txog yuav loj mus ua vim li cas. Os, tso dag mas tso dag xwb os puas tshawj os. Los yus yeej mus xwb tau tias yus muaj qhov yuag kiag. Ces ntu no ces kuv twb tsis ncaj los. Ua tau ib siab os nus. Ua tau ib siab mas xav tias yeej ncuab Yog mas. Yog. Ua, neb haib rau kuv txha los nkawd. Tsis quaj li yom. Ib lub kuv tuaj koob mas quaj. Lawv thiaj xav txhob quaj tus no. Tsis, kav liam thiab mas. Yog qhov yuav txiv twm koj xwb ces kuv yeej xav ua kawg tab sis kuv xav xav tias kav liam li, tej zaum txoj moo no ces kuv thiaj tsis ua twm koj xwb na. Txhob yuav twm na es mus yuav nyuj. Noj kab ntsais piam tag ces kuj hlub hlub kab ntsais thiab kuj pab kab ntsais mob siab kawg nkaus li os. Yus txawm yog ib tug me ntxhais zoo zoo nkauj los yus yeej swb daim nyiaj dollar thiab yus yeej swb tus neeg nyob lub teb chaws vam meej yom. Vim tias lawv nyob lub teb chaws vam meej thiab lawv ho muaj nyiaj dollar ces yus txawm zoo nkauj npaum twg los yus yeej swb tus 50 60 xyoo na yom. Es hlub hlub kab ntsais kawg thiab. No ces kuv kuj tau yuav los hais ob peb los no rau tus niam tais Hmoob Mes Kas yom. Koj twb pom tias kab ntsais kuj quaj quaj tu tu siab kawg nkaus thiab. Vim yog koj tus txiv mos ab no txoj kev siab phem txoj kev dag ntxias kab ntsais, kab ntsais lub siab thiaj li mob, kab ntsais thiaj li chim siab tag npaum li no yom. Es koj twb pom txog qhov nws lub siab phem phem es ua tau rau ib tug niam hluas nkauj nyuam qhuav muaj hnub nyoog mos mos nws tseem hluas tshaj koj es twb ua rau lawv mob siab na. Es koj twb yog ib tug laus laus lawm, kuv xav hais tias muaj ib hnub twg koj tseem yuav mob siab thaj tus me nyuam ntxhais mos no yom. Kuv lav loo hais tias yog hnub twg koj rov qab mus teb chaws Amelikas na, koj tus txiv yeej yuav tsum tham hluas nkauj xwb xwb li. Yog qhov nws tsis tham mas yeej tsis hais li na niam tais na. Xav thov kom koj ua zoo xav thiab yom. Tab txawm tias koj xav hais tias koj yuav es yog zoo no los kav liam, yog hais tias tsis zoo no ces los lub neej txog twg kav twg xwb no ces kav liam yom. Vim hais tias koj los laus koj twb muaj tsis tau tub ki rau lawv lawm ces tej zaum lawv yuav hlub koj los yeej hlub tsis tag hauv lub siab. Nws tsuas yog lam ntxias koj tuam choj kom nws dhau mus rau lub teb chaws vam meej xwb. Zoo li peb sawv daws kuj pom ua ntu zus los kuj muaj coob leej ntau tus niam tais pog laus, lawv kuj los yuav poj niam nyob rau sab teb chaws Nplog no mus txog lawv kuj mus nyob tsis pes tsawg hli tsis pes tsawg xyoo xwb lawv kuj muab lawv tus poj niam nrauj tag rov qab mus yuav ib tug hluas hluas phim lawv lawm. Es xav koj tus ua niam tais ua tib zoo xav thiab yom. Es yog hais tias koj ho muaj nyiaj no los koj yuav tseg koj tej nyiaj mus hlub koj tej tub tej ki xwb es tsis txhob muab coj los txhawb nqa ib tug zoo li no. Koj txhawb nqa ib tug zoo li no ces thaum nws muaj nyiaj tuaj lawm ces nws yuav saib koj tsis rau nqi lawm. Tam sim no mas nws tseem txom nyem ces nws thiaj li saib koj rau nqi thiab nws thiaj li fwm koj xwb. Ho yog tias koj txhawb txhawb nws hnub twg na yom, es yog nws muaj nyiaj, muaj tsheb caij, muaj tsev zoo, muaj nyiaj lawm ces nws yuav tsis hlub koj, nws yuav tsis saib koj zoo li hnub no lawm. Kuv tsuas txhawb koj, tsuas xav hais tias tsam muaj ib hnub twg koj ho mob siab no thiaj tau tawm los hais li no xwb, vim hais tias lawv yog ib tug hluas hluas es lawv yeej tsis hlub koj tiag, es xav kom koj paub li ntawd na yom. Tab txawm hais tias hnub no nws yeej hais tias nws txaus siab los hlub koj, es yeej tau tawm los hais rau saum huab saum cua no li no los twb yeej txawm tsis tau txaus ntseeg. Vim hais tias txiv neej lub siab ces nws yeej phem phem, nws xav hloov thaum twg los yeej tau no yom. Yog tseem mos mos ib yam li koj tus no thiab no ces haj yam na. Es tsis txhob tawm los dag dag rau tus niam tais pog laus no tias koj nim hlub tus niam tais no npaum ub npaum no. Qhov no mas pab koj txoj muag kawg nkaus li na. Txawm koj yuav hais pem ntuj ti pem teb los yeej tsis muaj leej twg ntseeg yom, tsuas yog tus niam tais no thiaj li ntseeg koj xwb na. Peb saib koj lub xais tas lawm ces koj lub xais tas ces yeej yog nyiaj li nyiaj nyob rau hauv xwb na. Nws yeej tsis muaj ib qho hais tias koj yuav hlub tus niam tais no li na. Vim tias kab ntsais lawm na, lawv hluas li hluas na, es koj twb tsis hlub lawv na. Es tus niam tais no laus tag mus no es koj yuav ua cas hlub lawm? Cov neeg ej es zoo nkauj li zoo nkauj na, mos li mos 15 16 xyoo xwb na yom. Es koj twb ua tau siab phem rau lawv na. Es tus niam tais no es twb nrog koj ua ke zoo li koj niam xwb es koj hais tias koj hlub tiag tiag tawm hauv koj lub siab tuaj, peb tsis ntseeg koj li na. Yog hais tias hnub twg es no tus niam tais no tuag tso koj tseg lawm puv 120 xyoo yam tej laus hais li na yom, ces koj tseem nrog nws nyob no ces peb thiaj li ntseeg xwb. Ho yog tias nyob zoo li hnub no xwb no ces koj txawm hais npaum li cas los peb yeej tsis ntseeg koj yom. Es qhov zoo tshaj mas txhob tawm tuaj hais lawm xwb. Neb yim tawm tuaj hais ces thiab koj yim hais ces peb yim pom koj qhov koj txoj kev dag xwb na yom. Ces koj txhob tuaj hais ces nws yog ib qho zoo tshaj. Yog koj yim tuaj hais ces ib ntsis peb yim muab koj hais thiab ces thaum ntawd ces haj yam yuav tsis zoo thiab na yom. Es xav thov rau tus niam tais Hmoob Mes Kas no kom xav zoo zoo ua ntej yuav tos tus tub nws tus txiv mos ab no mus rau lub teb chaws Amelikas, tsam muaj ib hnub twg ces nws ho mob mob siab es nws ua tsis tau li cas thaum ntawd ces yuav pab tsis tau nws thiab. Es kuv tsuas los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua.